Hérna eru tvö dæmi sem eru verið að fjallum karakterarist, STRLEN og STRCPI2. Og hugsunin bara svo að þeir séu að búa til föll sem heita STRLEN2 sem virkar nákvæmlega eins og fallið STRLEN sem er til. Auðvitað með ég þó ekki nota STRLEN inn í því falli þá er þó bara kalla á einu svona það föll. Og á sama hátt að hérna STRCPI2 á þó bara virkar nákvæmlega eins og STRCPI virkar. Nú mér datt í hug að reyna, ég veit ekki hvort þetta er að, svona gegnum tíðina hefur mér fundist að svolítið vera þvælast fyrir fólki að hvernig vera að nota þetta. Og ég ætla að fara yfir, búa til sjálfur þá núna eitthvað fall sem að ég get kallað STRCMP, það er þriðja svona falli sem er svona standard fall. Hvernig myndu við geta öllumis útfært svona forrit sem var að testa STRCMP, string compare muni eftir hvernig það var að virka. Að skila, það færi um tvo strengi, eða tvo karakterarei og ef að karakterareiin er eins að þá hérna þá skilar það 0, annars skilar það einhverju tölu sem þetta mínus eða plus eftir því hvort er á undan og hérna þannig ég var hugsun að búa til eitthvað svona forrit og sem sagt þannig ég ætla bara að segja, ok, hvernig væri yfirlýsingin fyrir STRCMP, eitthvað fall sem það bera saman tvo karakterarei, þá stíla heildulega ekki, þannig það væri þá int, STRCMP, eitthvað kallaða tveir. Nú, síðan á það að taka inn eitthvað karakterfylgi, ég get kallaða, stundum er þetta kallaða destination og source eða eitthvað þínlíkt, stundum bara A og B, ég veit ég hvað við viljum kalla þetta, A, komma, kar, B, eitthvað því líkt, og við þurfum að segja þetta sem þetta fylgi. Og nú síðan getum við, ég þarf að vantalega að inklúta C-string fyrir þetta, það er nú eitt, hérna við hlust. Svona. Sem við komum á eftir hér, já. Jú, það er rétti verið þar sem við komum hérna. Síðan ætla ég bara að búa til eitthvað fylgi og ég geti sagt eitthvað hérna car, ég ætla bara að búa til fylgi sem ég ætla að nota sem test. Car eitthvað fyrri, það er fyrri strengurinn. Og ég ætla að setja eitthvað inn í hann. Eitthvað svona. Og svo ætla ég bara að búi til annan sem ég kalla setni. Og ég ætla bara að setja eitthvað, byrja á því að setja sama texta mín í. Og svona, svo ætla ég testa fallið. Og þá ætla ég að segja þá hvað, if strcmp2 fyrri koma setni ef það er jafnt og 0 að þá hvað, þá ætla ég að skrifa þessi eins og annars, nú er ég að brjóta hérna tekkið, kannski ég farið nú að reyna að venja mig á þá að gera þetta eins og músjak segir ég að gera, ég myndi þá þurfa að setja hérna, eða ekki slaufusu og opnast hérna, ef ég væri að hugsa músjak, svona hérna einn, else, ekki eins. Er ég að brjóta eitthvað fleiri hann að ég ætli ég þá ekki að setja núna hérna bíl á milli ef að ég væri hér á milli. Bænar, þetta er vandalega tvíþátt að virki, saman sem virkin. Hérna, ok, þá er ég búin að búa til testforritið og þá ætla ég að ég raun að útfæra fallið eða ekki.
Og hvernig getum við útfært þetta fall? Ætla hérna að kópera yfirlýsingahlutan. Svona einhvern veginn. Ha? Jú, ekki eins, takk, setni. Já, hvað þurfum við að gera? Við þurfum með þekki, við erum með tvö fylki og við þurfum að labba í gegnum fylkin bæði, tekka hvert einasta stak í fylkinu, hvort það sé eins og þar á meðal við erum alltaf að hafa í huga að öll karati fylki eða ekki enda á bænari 0. Þannig að við þurfum bara að labba í gegnum bæði fylkin. Já, þangað til við komum að bænari 0 í öðru koru fylkinu eða ekki að þá vitum við að allan að sá strengur er búin eða það karati fylki er búið og þá endalegi við að geta sagt til hvort það sé eins eða ekki eins. Og ef við röfum í gegnum sérkvæðstak, leið og við finnum eitthvað sem er öðruvísi, þá getum við rauninni vita hverju við ætlum að skila. Við ætlum að skila, þá skilum við ekki 0, heldur einhver tölu og ég hef reyndar ekki stýrt hingað til hvaða tölu það er sem við skili, en það skilar rauninni bara mismunin á sem sagt, hérna, mismunin á sem sagt, integer gildinu fyrir viðkomandi karakter sem að ég hef kannski ekki lagt mikla áherslu á sagt aðalega að það 0 ef að hérna ef þau eins og síðan mínustala ef að fyrir á undan seinna og plústala er á eftir en ég hef ekki farið í það í rauninni hvaða tölu er skiluð en ok, hvernig getum við gert þetta? Já, við getum til dæmis nú ætlum ég að hugsa um þetta sko, þegar við erum að vinna með þessi karatifylki og þegar við erum að vinna með fylki almennt þá getum við hvort sem er nota þessa fylkja framsetningu þar sem vorum að nota hotklóana eða bensta framsetninguna þar sem vorum að nota stjörnuna. Nú ætla ég að byrja á því að nota þessa fylkja framsetningu sem að vísa bara alltaf í stak númer í og þá það fyrsta staki að vera númer 1 og svo framvegis. Þannig ég ætla bara að segja hérna int í tekur gildi 0. Það fyrsta staki sem ég ætla meðhundla og ég er að hugsa, ég þarf að fara minnstakosti einu sinni í gegnum þetta að því það á alltaf að vera, ef þetta væri tómt fylki, þá á að vera bænari 0 eða ekki bara eitt bænari 0 fremst í fylkinu. Þannig ég þarf alltaf að lesa minnst að húst eitt stak. Og að því ég þarf að lesa minnst að húst eitt stak, þá ætla ég bara að nota einhverja dú væl líkju. Þannig ég ætla að segja bara hérna dú og svo bara tekka ég á, já, er stakið eins eða ekki? Ég ætla að segja sem að þá if, hvað, a heitir þetta? Sem bara stak, fyrst er ég að vinna með fyrsta stakið. Ef að þetta er fyrsta stakið í fyrra fylkinu, er ekki jafnt og, hvað er það, upphrópunum merki? Ekki, sama sem, hvað, bænari 0? Bænari 0, svona. Hvað, þá ætla ég að, Nei, fyrirgeðu er ekki, nú er ég bara, ef afi er ekki jafnt og bíafi, ef einstökin er ekki eins, alltaf þessi, ef að er ekki jafnt og bíafi, stak númer í, svona, ef þau eru ekki eins, þá veit ég að, já, þá veit ég bara að fylkin er ekki eins, ef ég finn eitthvað stak sem er ekki eins, og þá segir ég bara return í raunni a, Ég gæti sett bara return mínus 1 eða plus 1 eða eitthvað þínlít með lýsingunum sem ég hef en í rauninni er það þetta sem að það returnar hérna, það returnar bara mismun á tölunagildunum fyrir stökin svona Na, þá segir ég bara ok, ef ég finn mun þá bara dreg ég frá stökin fæ ég eitthvað þetta því að ef annað inn ég heldur kartin A og hitt heldur kartin B þá munar einu, þetta myndir returna mínus 1 eða plus 1 eftir í hvort er á undan. Hérna, þannig ok, en ég er allavega bara búin að finna einhvern mun núna, þá returna ég einhverju tölu sem er, já, ekki 0. Nú, svo bara held ég áfram að gera þetta, á meðan að, hvað, while, Já, ef ég finn bænari 0 á öðrum konu staðnum, þá ætti ég að hætta, eða ekki? Þá er ég komin í endin á öðru koru fylkinu.
Þannig það þá meðan að sérst, A af I er ekki oft á binary 0 og B af I er ekki oft á binary 0. Ég ætla hérna aðeins að kópera þetta að mér svo leiðinlegt að skrifa svo hotklóða. Ef að þetta er ekki oft og binary 0 Hversu, ekki eða? Já, ég segi ekki aftur. Hvað segir þau? Klára þetta bræði? Ég náði ekki alveg, sorry. Ég ætla að gera svona og, bjafi, ekki aftur. Ef annar búinn og hinn ekki búinn, þá hættir hann, eða ekki? Þá, ég held bara áfram ef að hvorugur binary 0, það það sem ég segi það. Þannig ég held þetta virki svona. Hérna... Ég geti sagt þetta líka, sko, ég vil halda áfram ef að þetta er, ja. Þá geti ég notað að ég það, sko, þar til að. En ok, ef ég kemst í gegnum þessa lykju, þá var ég komin í endan eða ekki, og á hérna, þá var ég komin í binary 0 á, sem þetta öðrum hvorum fylkinu, og hérna, og þau eru ekki, sem þetta, Í rauninni ég komin í endan á báðum fylgjunum, vegna þess að ef ég væri komin í endan, ef annað hefði innihaldið binary 0 og hitt hefði innihaldið eitthvað bókstaf, þá væri þetta ekki eins og þá hefði ég returnað þessu. Þannig að hér ég komin í endan á fylgjunu, öðru hvoru fylgjunu, og það hefur alltaf verið nákvæmlega eins, þar með talið binary 0 eða ekki, það hefur líka verið eins á báðum stöðum. Þannig að ef ég kemst í gegnum þessa lykju, þá hljóta strengirnir að vera eins eða ekki. Þannig að þá ætlum ég bara að segja hérna fyrir aftan, return 0, svona hérna einn. Það sem ég hins vegar að reyna bara að hnykkja á, það það hvernig við getum gert svona strengjar út í næst eins og STRCMP og þetta geti hjálpað ykkur til þess að klá ef við hafa lent í einhverju basli með skilaverkefni eða dæmatímaverkefni sem ég skila á eftir, sem er STLN eða STRCMP. Nei, STRCP, það voru tvö verkefni. Það væri vendarlega eitthvað svipið aðferðafræði sem ég var að beita þar, eða ekki? Ef ég prófa þetta, hvort þetta er að virka, hvað, ég ætla nú að prófa að þýða þetta fyrst, hvort ég sé búin að gera einhverja, eða það þýtist upp. Sem sagt, nú er ég með strengin eins, halli, þannig að þá ætti vendarlega ef þetta er að skila, þá ætti það að koma 0 hérna út og það ætti að skrifa þetta er eins, ef þetta er Það er rétt hjá mér, þannig ég ætla að prófa þetta. Og hér stýður ekki neitt. Akkur stýður ekki neitt. Hvað ég nú búin að gera? Jú, E plus plus vantar hérna maður. Ég fastur inn í lykjunni. Það því ég glemd að hækka. Og ég vil í raunin ekki hækka Ið. Sko, ef ég segi hérna E plus plus hér. Svona, þá myndi færa hún hérna bera saman næsta stakk á eftir það ekki. Þannig ég vil ekki gera það strax að hækka eigið. Ég myndi vilja í rauninni, ég vil hækka eigið því ég búi með hennar samanburð. Þannig ég geti sagt bara hér, plus plus hér það ekki. Sett, að því ég með þetta þarna aftast fyrir aftan, þá myndi hún gera allt saman og að því að plusinu fyrir aftan, þá var það síðasta sem ég gerði. Þannig að hún er búin að plúsa yfir þegar ég fyrir næst inn í lykjuna. Tekum á hvort þetta virka núna. Ok, það kemur eins núna. Þannig að þetta virðist allan að virka. Miðað við þessa tvo strengi. Nú við getum prófa hérna ef að hér staði Halli til dæmis bíl á öðrum staðnum en bara Halli á hinum. Virkar það þá? Já, það kemur ekki eins. Þannig að það virðist virka. Ef ég hef núna fyrri strengin
lengri en seinni strengin þá ætti líka að koma ekki eins sem skýðu líka þannig að þetta virðist að virka hjá okkur en já sem sagt lærdómurinn má ekki festast inn í líkju eins og við gerum núna skil einhverjar spurningar fattið alveg hvað verið að pæla Eru við kannski all búin að gera þannig að STLN og STR CPA, dæmin? Hérna, svo langaði mig líka að nýttja því að því að nú erum búin að vera fjallum benda að, og ég var búin að vera að segja að þegar við erum að vísi fylgi þá getum við annarkort notað þess að hotklofi I eða eitthvað því líkt ég kalla það fylgjamálfræði eða við getum líka notað stjarna innihaldi í því sem í hólfinu, stjarna sem þá einhvers konar bendamálfræði. Mér langaði nú bara að segja, ok, nú ætlum við gera nákvæmlega sama hlutin nema að nota þessa bendamálfræði í staðan fyrir fylgja. Þannig að í rauninni ég ætla að kalla þetta bara STR CMP 3 þá svona og ef ég nota bendamálfræði til að yfirlýsa breytunar til að yfirlýsa færubreytunar að þá myndi ég segja þetta ekki kar stjarna a þetta í rauninni alveg sami hluturinn skiptir engu máli hvora leiðina ég færi hérna ég segja ég ætla að senda inn karate bendi en hvað sögðu við, nafn á fylki bara karate bendir þannig ég get alveg eins sagt hér þegar ég lýsi yfir þessu fylki eða lýsi yfir þessu falli að ég ætla að senda inn karate bendi eins og ég ætla að senda inn fylki og Ég ætla að gera rauninni nákvæmlega sama hlutin nema bara fara í gegnum þetta með því að nota svona bendahugsun í staðan fyrir fylgjahugsun ef við getum orðað að þannig. Ok, þá get ég líka sagt hvar, ég mætti alveg halda þessu óbreytt hér ef ég vildi og ég má alveg vera flakka á milli bend, þú veist, ég ekkert bundið við endilega að nota alltaf fylgjamálfræði eða alltaf í sama fallinu eða alltaf bendamálfræði. En kannski það svona eðlilegt að halda sig við Þannig, ok, ég ætla að segja hérna og þetta á að hittast STR CMP 3, eða ekki? Yes, sorry. Nei, ég veit ekki svona. Hérna, nú, ég ætla ekki að nota þetta í núna. Þannig að hvernig myndi ég segja stag númer I eða fremsta stagið hvernig myndi ég segja það með því að nota þessa bendamálfræði? Er það ekki innihaldi í því sem bendirinn A bendir á? Þannig að í staðan fyrir, þannig að þá myndi ég segja bara að það ekki ef að stjarna I er ekki jafnt og stjarna B stjarna A sig er ekki jafnt og stjarna B ef að það sem A bendirinn bendir á er ekki jafnt og það sem B bendirinn bendir á það er bara sama nú benda báða bendirinn er það ekki fremst í fylgið að þá ætla ég að returna já, er það ekki stjarna A mínus stjarna B svona og ég ætla að gera þetta meðan að stjarna A Meðan að stjarna A er ekki jafnt og bænari 0 og stjarna B er ekki jafnt og bænari 0. Svona. Nú ég reyndar, þetta myndi virka að þetta ekki fyrir fremsta stakið, en nú myndi ég lenda aftur í sama áðan, ég lendi í áðan og ég glemd að uppfæra íð. Ég þarf einhvern veginn núna að uppfæra bendana þekki þannig að þeir bendi á næsta stag og getum við þá ekki bara sagt já meðan ég held ég þurfi nú ekki að setja hérna ég ætla allan að setja hérna til að byrja með ég ætla að setja hérna sviga á þetta meðan stjarna A plus plus er ekki jafnt og stjarna B sem þetta hvað
hér er plus plus virkjun eftir á, þannig að þá það líka það síðasta sem stíður að nota þá. Þannig að hér að segja, meðan að það sem inn í B ekki jafnt og bænar 0 og þegar búin að tekka á því, þá hækkum við sem sagt, bendinum 1. Þannig að nú myndum við hækka alltaf bendinum 1 á hvoran staði, þannig að A vísar á næsta stakk, B vísar á næsta stakk. Við reyndar töpum núna vísununa á fylgið, fremst í fylgið, en það svo sem allt í lagi vegna þess að við ætlum ekki að nota það í þessu falli. Við viljum bara fara í gegnum, þangað til við finnum endin á öðru hvoru fylginu, þurfum svo sem ekki að vita hvar byrjun á fylginu er. Þannig að, já hvað segir, myndi þetta ekki virka? Ég ætla að prófa hérna þá vísa núna í STR-CMP3 og sjá hvernig þetta kemur út. Byrja á því að þýða þetta, það virðist allavega að þýðast upp. Ég ætla að prófa að keyra það. Núna kemur ekki eins. Já, það stemmir að því að hér stóð hall í staðin fyrir í þegar voru ekki eins fylkin. Nú ætla ég prófa að hafa það eins. Prófa það. Og jú, það kemur að þessi eins, þannig að það verið skila 0 þá. Og nú ætla ég að prófa að setna fylki stærra. Kemur ekki eins. Nú, ég var svo sem ekki búin að prófa að setja bara inn eitthvað eitt staf öðruvísi. Prófa það. Það fáum við líka ekki eins, þannig að, jú, við erum ekki bara vonað að þetta sé hérna. Þannig að, sem sagt, þannig erum við þá búin að búa til svona dæmi um eitthvað fall sem er að taka inn karakter array og við getum notað annarkort fylkjaframsetninguna eins og við vorum vonið úr kafla 6 eða hvað hann var þegar við vorum að falla um fylki eða við getum notað benda framsetningu sem við vorum að fjalla um í kafla 9.